Nau mai hoki mai e kare mā. Ākuanei ka tīmata anō tēnei kēmu arā, ko Heretaunga ka tū kia toa rangatira. Arā, kei te mau kākahu whero a Ngāti Toa, kei te mau te kākāriki a Heretaunga. I tēnei wā, i mua ake i te kēmu, kei te whakamahana noa ngā kaitākaro. E kore nō rātou e hiahia ki te hinga, ā, ki te whara i ngā waewae, i ngā ringa. So at this time i te whānau, what we're seeing is warming up. We'll have Heretaunga in the green, playing off against Ngāti Toa Rangatira in the red. I tēnei wā kei te hariru, hariru ngā kaitākaro, rātou ki a rātou. Kua tūtaki anō rātou ki te kaiwawao o te kēmu nei. Ināianei, kei te tū ngā pou waenga hei maka taupatu, wai ka hua, wai ka tohu, ko wai ka toa. Arā, ko Heretaunga kei ngā kākahu kākāriki, ko Toa kei te, kei ngā kākahu whero, i toa Heretaunga. Kei te tino kaha rātou ki te maka, hoi anō e āmio ana rātou i te pae whiwhitoru. Ka kotahi atu ki te peita kua reikuru kua tutuki i a ia. Kua hopu tūrapa a Heretaunga. Kua kuruwhiwhi tonu kua tutuki i a ia. Three-point attempt from Toa, and it's good. Scores are tied 3-all, Heretaunga and Toa. Kua rere atu te pōro ki waho, ka tīmata anō te paepito o te papa tākaro. Kei Heretaunga te pōro. Arā, kei te āmio, kua kuruwhiwhi toru, karekau. E hoa mā, kei te kitea te kakama o ngā kaitākaro. Hoi anō rā te āhua nei. Kua tīmata anō i te paetaha o te papa tākaro. Ka tīmata anō ki Heretaunga. Ka kotahi atu. Kua tino kaha a Toa ki te ārai i te ringa kuruna. Ā, kei a rātou te poro, ka tīmata anō ki te paepito o te papa tākaro. Hoi anō rā, ka tīmata anō te paetaha. We're seeing the intricacy of the ball handling skills exhibited by Toa. However, Heretaunga rebounded the ball, drives it in, layup, offensive rebound, and it is good. Kia rua ngā piro ki Heretaunga. Tata. Engari karekau. Ka pai noa. Kei te āmioa haere ngā kaitākaro i te pae whiwhitoru, hoi anō rā. Kua kotahi atu ia ki te peita, ka reikuru, kāre i tutuki i a ia. Engari, oh, kua reikuru. Hika mai te kakama o te kaitākaro nā. It's commenting on the agility of the, of the players being able to drive into the paint and give quick layups. Kua tutuki i a ia, ka haere ia ki te pae tautuku. Kia kotahi te pae tautuku. Te kuru tautuku ki a ia. He wāhiki. Wera tā toa. E whitu ngā piro kia Heretaunga, e toru kia Toa. Hoi anō rā, kua mutu te wā hiki, kua tīmata anō. Mā Heretaunga te kuru tautuku. Kāre i tutuki i a ia, kua hopu tūrapa a Toa, kei te hoki atu rātou ki tērā atu taha o te papa tākaro. Engari, kia rua. I pōhēhē ngā kaitākaro a Heretaunga ka reikuru te kaitākaro nā, hoi anō, koirā tā te ringa kuru e whiwhi ngā piro e rua. Engari, kua whānakohia te pōro. Anei a Toa Rangatira. Kua turakina te āputa kei waenganui i ngā piro. Whitu kia Heretaunga, whitu kia Toa. I tirohia te pou waenga nei, ka kotahi atu ia ki te peita, ka makaia ki waho. Ari kei konei a Heretaunga. Heretaunga Haukunui. Kua hoki atu ki tērā atu taha o te papa tākaro e ngana tonu ai rātou ki te whiwhi i ngā, i ngā piro. Engari, waenga te tangata, kei a Toa ināianei. Kua āraihia te, te ringa kuru, kua tutuki i a ia. Kōrero kei te haere i waenganui i ngā kaiwawao. Me anō rā, he kuru tautuku tā toa rangatira. Nāianei kei te ārahi a Toa ki te kuru kotahi. Kia rua. 9 points Heretaunga, 11 points Toa. We're seeing some very technical plays on both sides. Kei te ārihi a Toa ki ngā piro e whā. Kua ngana ia ki te kuru whiwhitori engari ka riri whai a ia. Nāianei kei a Heretaunga kei te hoki atu rātou. Kei te tūpanapana. Ko Makaio ki waho rā kua whānakohia e Toa. We're seeing the success of the fast break style offense displayed by Toa. Ā, kia hoki atu ki te paetaha o te papa tākaro. Ko te wā hiki tēnei. Ki te hiahia a Heretaunga ki te whakawhāiti ake i te āputa kei waenganui i ngā piro, me tino ū rātou ki roto ki te peita e reikuru ai. Rangi ka pai. Tokoru tautuku ia. He will go to the line and he will shoot. Kua tutuki i a ia. Ā. Kei te āriha toa ki te piro kotahi. 14 ki Heretaunga, 15 ki Toa. Ngāti Toa displaying strong defence and they're double teaming of the Heretaunga players to prevent them from driving it into the paint. And here comes Toa. Drives it in and unsuccessful. Kei a Heretaunga ināianei. I aha kē tā rātou e whakautu ai? Te āhua nei kei te tino kaha a Heretaunga ki te hōpū tūrapa, engari taihoa ake ka kitea mēnā ka tutuki i a rātou tā rātou e hiahia nei. Heretaunga displaying prowess in rebounding and on the defensive rebounds. However, time will tell whether or not this will be enough for them to help close the lead. Hoa, 17 points ahead of Heretaunga by 3 points with a score of 14. Hoi anō rā e hoa mā, kua tae atu tātou ki te mutunga o te hauwhā tuatahi. Taihoa ake kia tīmata anō te hauwhā tuarua. Kua tīmata tātou ki te makapaitaha. Kei konei a Toa, e tino whakariterite ana rātou i a rātou anō. Kua ngana ia ki te reikuru engari ka ririwha i a ia kei a Heretaunga te pōro ināianei. Kua hopukina e Toa, kua kotahi atu ki te peita kua reikuru kua tutuki i a ia. 20 ngā piro ki a Toa, 15 ngā piro ki a Heretaunga. Kua Reikurua Heretaunga, 17 ki a rātou, 20 kia Toa. Kua tīmata tātou ki te kite i te rautaki tō Ngāti Toa. Ko tā rātou, he āmio i te pae whiwhitoru, katahi ka ū ki roto ki te peita e reikuru ai. Nei a Heretaunga, kua riwha i a ia. E toru ngā piro tonu kei waenganui i ngā tīma e rua. There's a three-point lead held by Toa. Three-point attempt and no good. Kua hopu turapa a Heretaunga, kai a rātou te pōro, kei te hoki atu rātou ki tērā atu pito o te papa tākaro, kei te whai rautaki rātou. Kua kuruwhiwhitoru. Engari karekau he āputa kei waenganui i ngā piro, 22 kia ki ia kapa. Kei konei te whakautu a Toa, karekau. Ka tāruatia, ka riri whai a ia. Kei te hoki atu a Heretaunga. Kua turakina te ringa kuru. Te āhua nei, kei te pai tonu ia. Engari, ka kuru tautuku i a ināianei. Karekau, ka tīmata ki te paipito. E konei a Toa, e ū tonu ana rātou tā rātou rautaki, e rua ngā piro. Kei te tūpanapana a Heretaunga kei waho i te pae whiwhitoru. Ko Makaia ki roto nā. Kua ngana ia ki to hopu turapa, te kaitākaro nō Heretaunga. Ari, kei a Heretaunga te pōro. Kua reikuru a Heretaunga. Kei te kitea e te whānau, kāore he āputa. Kei te tino kaha a Toa te mahi i ā rātou mahi. Hoi anō, kei te toa hoki a Heretaunga. Ka makaia ki roto ki te peita, ka uru ki roto, ka reikuru, ka ritutuki a ia. Whiwhi rānei e te ringakuru, karekau. Aue, taukuri e. Ā, ināianei kei te hoki atu a Toa kei tō rātou taha o te papa tākaro, kei te āmio rātou i te pae whiwhitoru. Kua kitea katoatia tā rātou rautaki, kei te uru ki roto, ka reikuru, kāre i tutuki a ia. Kua hopu turapa ia, ka pakaia ki waho rā, ka reikuru, karekau. Kei a Heretaunga te pōro ināianei. Ka tīmata ki te maka paetaha, kei a Heretaunga tonu te pōro. Makaia ki roto na. Ka kuruwhiwhi toru engari kāore i tutuki a ia. Kua uru ki roto, ka reikuru, ka tutuki i a ia. 26 ngā piro ki Heretaunga, 24 ki Toa. Kei te ārahi a Heretaunga i tēnei wā tonu nei. Kua rere atu te pōro ki waho o te papa tākaro. Koira tā Toa, ka tīmata anō ki te paepito, kei a Heretaunga te pōro. Ko te wāhi ki tēnei. Te āhua nei kei te tino kōrerorero rātou mō ā rātou rautaki. Ko Heretaunga kei te ārai ki ngā piro e rua. Kua ngana ia ki te whiwhinga piro e toru engari ka ririwha i a ia kei a Toa ināianei te kakama o ngā ringa kuru. Engari karekau, kei te hoki mai a Heretaunga, tō rātou ake taha o te papa tākaro. Ka uru ki roto, ka makaia ki waho. Kua kuruwhiwhi toru a Heretaunga, i tēnei wā tonu 29 ngā piro ki Heretaunga, 24 ki Toa. Engari, kei te whakapono tonu tātou ki a Toa, nā te kakama o ngā ringa kuru me ngā kaitākaro katoa o taua tīma. Expressing e te whānau that Heretaunga has made a comeback from being behind, however, Ngāti Toa can never be counted out due to the agility and skill of their players. It's a layup and it's good. 30 ki Heretaunga, 28 ki Toa. He kuruwhiwhi toru. Ko te tūkohu noa iho tāna i kite ai. Kua uru ki roto ki te peita, ka reikuru. Anei, a Heretaunga, kua whiwhi i ngā piro e rua. Iwa miniti me te 40 hekona kua hipa i te hauwhā tuarua. Engari, kua karangahia he wā hipa i tēnei wā. Kua tae atu tātou te hauwhā tuatoru. 39 ngā piro ki a Heretaunga, 27 ki a Toa. Hoi anō rā, kua tīmata anō tātou. Kua whakawhitihia ngā taha o te papa tākaro o Heretaunga kei te taha mauī o te pouaka whakaata, Toa kei te taha katau. We're seeing a lot of success from Heretaunga with their passing skills. They currently have a 14 point lead over Toa. Ball is out of bounds. Is now Toa ball. Well, three, and it's good. Kua 11 ngā piro kei waenganui i ngā tīma e rua. 41 ki Heretaunga, 30 ki Toa. Kei te ārahi a Heretaunga, kua uru atu ia ki roto ki te peita, kāore i tutuki i a ia te āhua nei kua hara. Ā, i tēnei wā tonu ka kuru tautuku a Heretaunga e whiwhi ai i ngā, i ngā piro. Kāre i eke tana kuru tuatahi, taihoa ake kia kitea mēnā ka riwha i a ia te kuru tuarua. Makaia ki waho, ka uru ki roto, karekau. Engari, ka kuru tautuku Te ringa kuru nō Ngāti Toa. Ai, ka tutuki i a ia te piro kotahi. Anei tana kuru tuarua. Ki te tutuki i a ia ka whakawhāitihia te āputa kei waenganui i ngā piro. Āe, 40 ki Heretaunga, 30 ki Toa, 10 ngā piro kei waenganui i ngā tatau e rua. Ō, hika, kua tukuna ngā kaitākaro e rua ki te papa. Ka whānakohia te pōro e Heretaunga. Ka makaia ki waho rā. Kua mau i a ia, kei roto tonu ia i te peita. A Reikuru, ka tutuki i a ia. Anei te whānau, Heretaunga showing particular prowess in driving it into the paint and laying it up. Here comes Toa. That's good. Heretaunga commanding a 10-point lead, however, Toa showing promise. Nā, wanei kua pōturi ake te tau tahoro. Heoi anō, kei te kakama tonu ngā, ngā ringa kuru o Ngāti Toa, engari kua ārahia taua kuru. Nei rā, kua ārahia e te nama 22. Kei waho tonu ia. Ka makaia ki waho rā. Ka ngana ia ki te whiwhi i ngā piro e toru, engari kāore i riwha i a ia. Ka makaroa, ka tutuki i a Ngāti Toa. He aha tā Heretaunga e whakautu ai? Kua whānakohia e Toa. Kei te hoki mai rātou. Wai ka hua, wai ka tohu. Kua kuru whiwhitoru, kāre i tutuki i a ia. Anei, kua tutuki a Heretaunga. 50 ngā piro ki Heretaunga, 38 ki Ngāti Toa. Ā, ka kuru tautuku a Toa. Kei te āhua whakawhāitihia te āputa kei waenganui i ngā kapa e rua, heoi anō kei konei tonu a Heretaunga e ū tonu ki tō rātou rautaki. Kua tino kaha rātou ki te ārai, heoi anō te āhua nei kua hara. Ko Ngāti Toa tēnei e tino toa ana ki te whakahoki i ngā mahi ki a Heretaunga. Kua whakawhāitihia te āputa, e whitu noa ngā piro kei waenganui i ngā papa e rua. Engari, Kua taka te nama 99 ki te papa. Hoi anō rā kua rere atu te pōro ki waho. Mā Heretaunga te, te pōro e maka ki roto nei. Erangi, he wāhi tēnei e whai rautaki ai ngā kapa e rua. Nā reira e hoa mā kia toai atu au i ngā mihi ki ngā kaitautoko, arā ko Whakaata Māori, mei kore ake koutou i tū ai tēnei pāpāhotanga nā reira kia ora koutou i tēnei taonga tino nui, tino whakahirahira. Me mihi, me, me mihi hoki ahau ki a Bayleys Real Estate, ki a Caltex, ki a Nativa, ki a Apollo Projects, nā rātou tēnei kaupapa i tautoko. Mei kore ake koutou i tū ai tēnei kaupapa, otirā, ki a koutou nō Te Taura Whiri i te Reo Māori, anei te reo o mihi, e kore e ārikarika ana, e rere atu nei ki a koutou katoa. Kia ora rā. E iwa ngā miniti kua hipa i tēnei hauwhā tuatoru. Kua whitu ngā piro kei waenganui i ngā tīma e rua. Taiho ake kia kitea mēnā ka whakawhāitihia e Ngāti Toa. With 9 minutes past in this third quarter, let's see if Ngāti Toa can close this gap or if Heretaunga will hold on to this lead. Kua tutuki i a ia tana puru hauku, tana puru tautuku tuatahi, me te mea tuarua. 52 ngā piro ki Heretaunga, 43 ki a Ngāti Toa. Anei a Ngāti Toa. We're seeing the physical prowess and the speed and agility of the Ngāti Toa athletes. They're driving it into the paint to try and lay up. Hoi anō rā, kua hinga te tangata ki te papa. Nā ōna hoa ia i hāpai kia tū ake anō, hei a Heretaunga te pōro. Konei tonu a Heretaunga. He arata tonu te poro. Ka kuruwhiwhi tonu, kāore i tutuki i a ia. Kei a Ngāti Toa ināianei. I konei rātou, kuruwhiwhi tonu. Kāore te poro i tukia. Kei te kitea te kaha o ngā kaitākaro o Ngāti Toa kua tukuna atu ki te papa e ngana ai ia ki te mau i te pōro. Hoi anō, kāore i tutuki i a ia. Heoi anō, ka kuru tautuku a Heretaunga. He mahi pai tā te ringa kuru nei. Papamuri. Kei a Heretaunga ināianei, kei roto i te peita, kei waho tonu i te pae whiwhitoru, ka whānakohia e Toa. Ā, ka tīmata Ngāti Toa te pae pito. Kāore i tutuki i a ia. Hoi anō rā, kua mutu te hauwhā tuatoru, kei te mahere noa ngā tīma i tēnei wā. Taihoa ake kia tae mai te hauwhā tuawhā, arā te hauwhā whakamutunga o tēnei kēmu. Ka tīmata anō Ngāti Toa. Kua hinga te kaitākaro ki te papa. Ka tīmata anō te pae taha. Ka tū te ringa kuru nei ki te kuru tautuku. Ka tutuki i a ia tana kuru tuatahi, taihoa ake kia kitea mēnā ka tutuki i a ia tana kuru tuarua. Karekau, kua hopu turapa a Kahu, a Heretaunga. Kei konei tonu rātou, engari kei te tino ū a Ngāti Toa ki a rātou. Makaia ki waho, ka kuruwhiwhi toru, ka tutuki i a ia. Ka tutuki i a Ngāti Toa taua reikuru. Engari kua hara a Heretaunga, ā, kei te tū te ringa kuru nei ki te kuru tautuku. With the whānau, I hope we can see and appreciate the athleticism of the Ngāti Toa team. It's shown that they're nimble, agile, quick, and are playing excellent defense. Ahakoa 11 ngā piro kei waenganui i ngā tīma, kei te ū tonu a Ngāti Toa ki tō rātou rautaki. E kore rawa e mutu tā rātou whakamōmuri ki te toa i tēnei kēmu. Ka tūpanapana a Heretaunga, kua kotahi atu ki roto ki te peita, ka makaia ki tētahi atu. Ka uru atu ki roto anō, kua hinga ki te papa, kei te mau tonu ia i te tororo. What we are seeing now is an excellent display of high-level athleticism from Heretaunga and Ngāti Toa. Heretaunga displaying passing skills, Ngāti Toa displaying strong defense and not allowing the Heretaunga players to pass. Heretaunga will start us off again. Three-point jumper, and it is good. 60 points to Heretaunga, 46 points to Ngāti Toa. Ngāti Toa drives in, and the layup is good. 2 points. E ono ngā miniti kua hipa i te hauwhā whakamutunga o tēnei kēmu. Ko tāku i kite ai, kei te tino ū tonu ngā kapa e rua. Kei te tino kaha tonu rā rātou. Hoi anō rā, kua hopu tūrapa a Heretaunga, kei te hoki atu rātou i tērā atu taha o te papa tākaro. Ka uru ki roto, ka kuruwhiwhirua, kāore i tutuki i a ia, ka hopu tūrapa a Ngāti Toa. Toa with the rebounds, coming in, it's out of bounds. Pai. He wāhi ki tēnei e whakahaerehia nei e ngā kapa e rua. Hoi anō rā, kua mihia kētia ngā kaitautoko, ka mihi atu ahau ki tētahi atu rōpū kāore anō kia mihia e au. Arā, ki a rātou e noho ana ki ngā whenua kua waipuketia, kei te kite mātou i a koutou. Kei te tuku mātou i ō mātou aroha ki a koutou, kia kaha, kei konei tonu ō iti ō rahi, kei konei tonu mātou hei tuarā mō koutou. Kia ora rā. Ā, ka tīmata anō ki te paepito, a Ngāti Toa Pōro, ko Mataia ki waho atu rā. Ka kuruwhiwhi toru, ka tutuki i a ia. Anei a Ngāti Toa. 61 ngā piro ki Heretaunga, 49 ki Ngāti Toa. Waru ngā miniti kua hipa i te hauwhā whakamutunga o tēnei whakataetae. Hoi anō, kei te kite mātou kei te tino kaha a Ngāti Toa ki te ārai i ngā kuru o Heretaunga. Engari, kei a Heretaunga ināianei, te kuru tautuku. I konei tonu a Heretaunga. E ū tonu i tēnei wāhi kei waho noa i te pae whiwhitoru. Kua kuru whiwhitoru. Karekau. Mai i te pae pito o Ngāti Toa kei konei tonu rātou. Ahakoa kāore te ringa kuru i te tino teitei, kei te pai tonu ia i wēnei āhuatanga, arā kua, kua kaha a ū ia ki tōna ake tūranga, tērā ko te kaiārai hautū. Nā, kia hoki atu tātou ki te kuru tautuku. Mai te pae kuru tautuku kua tino kaha tēnei tāngata ki te kuru tautuku i tēnei wā tonu. Anō, kua ngana ia ki te kuru whiwhitoru ka rītutuki a ia. Kei a Heretaunga te pōro ināianei. Kua kuruwhiwhirua a Heretaunga. Ināianei kei te hoki atu a Toa Rangatira ki tērā atu taha. Kua ngana ia ki te kuruwhiwhitoru ka ritutuki a ia kua hopu tūrapa a Heretaunga kei te hoki atu rātou. Kua uru atu ki roto ka makaia ki waho. Ka ritutuki tana kuruwhiwhitoru. Kei Heretaunga tonu te pōro, kei waho tonu ake i te, te pae whiwhitoru. Ka kuru whiwhitoru, karekau. Kua hopu tūrapa a Ngāti Toa kei te hoki atu rātou ki tērā atu taha, ka kuru ki roto, karekau. Ka kuru tautuku a Heretaunga e whiwhi piro ai. 65 ki Heretaunga, 49 ki Ngāti Toa. Kua kuru tautuku anō, engari kua puta ki waho i te pae whiwhitoru, kua whānakohia e Toa. Konei, kua makaia ki waho i te pae whiwhitoru, kua uru atu ki roto, kua makaia, ka ritutuki tana kuru whiwhitoru. And the layup is good. 68 points to 49, Heretaunga. Kei a Ngāti Toa ināianei ka tīmata ki te pae pito. A tūpanapana. Kua patua ki waho rā i Heretaunga. Kua hopukina e Heretaunga ki te hoki atu rātou. Nā, kua mutu ināianei. Kua toa a Heretaunga. 68 ngā piro ki Heretaunga, 51 ki Ngāti Toa. Arā, kei te mihi atu ahau ki a Ngāti Toa, kua kitea katoatia tō koutou kaha ki te ū ki ngā mahi poitūkohu. Hoi anō rā, ki a koutou, ki Heretaunga raorao haumako te putunga o te kai, nei ka mihi, nei ka mihi, nei ka mihi atu ki a koutou. Kia ora. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kia ora tātou katoa e mātakitaki mai nā i tēnei kēmu. I tēnei wā ka tū a Ngāti Wai ki a Ngāti Raukawa, ko wai ka toa, wai ka hua, wai ka tohu, taihoa ake kia kitea ai e tātou. Ā, i tēnei wā tonu kei te tūtaki ngā kapa e rua ki a rau, ki a rātou anō. He maka taupatu kei te haere ko ngā pou waenga wera e tū ana ki roto ki te pokapū o te papa tākaro nei. Ā, ko tā te pou waenga, koia te tangata teitei o ngā rōpū. Ko tāna mahi, ko te peke, ko te, te tiki ake ā, i ngā, ngā hopu tūrapa, ka kuru hoku, hoki ia i roto i te peita e pātata ana ki te tarawhiti me te papamuri hoki. Hoi anō rā i te whānau, Ngāti Wai is about to play Ngāti Raukawa in this match. And we have our centres taking the court right in the middle. Hoi anō rā anei te kaiwawao o tēnei kēmu. Kua whiua te pōro. Ki a Ngāti Wai. Ko Ngāti Wai te tīma e mau ana i ngā kākahu mā. Ko tō Ngāti Raukawa kākahu he pango. Kua kitea te kakama o te ringa, te ringa kuruna. Ka uru atu a Reikuru, ka tutuki i a ia, ka whiwhi ia i ngā piro e rua. Arā, e rua ngā piro ki Ngāti Wai. Heoi anō, i hara, ā, ka kurutau tuku ia, kia kotahi. Now, Ngāti Wai fouled. She's one shot. Rebounded by Ngāti Wai, however, defensive rebound claimed by Ngāti Raukawa. Kāre a Ngāti Wai e tino ārai atu i ngā ringakuru kei waho ake, ā, i te pae whiwhitoru. Ko tā rātou rautaki ārai kei te tū noa i roto i te peita, kia kore a Ngāti Raukawa e uru atu ai ki roto nā, ki te reikuru. Wai ka hua, wai ka tohu mēnā ka whai hua tēnei rautaki. Uruwhiwhitoru, kāore i riwha i a ia. Ahe anō, kua tutuki i a ia. Nā Kareikuru a Ngāti Wai. Kua whiwhi ngā piro e rua. E hoa mā, one thing that I will say is that it's been amazing to watch the level of high sportsmanship between all teams here at this tournament. Hoariri atu, hoariri, hoariri mai, hoa kapa atu, hoa kapa mai. Ā, ko te mea e kore rawa e mimiti, tērā ko te kaiwanuwanu, mai tētahi ki tētahi anō. Anō nei, kua tūtaki te ihu tapu ki te ihu tapu, arā, ko te hongi tēnā. Ngāti Wai, kua uru atu ki roto kua Reikuru, kua Riwha. E waru ngā piro ki Ngāti Wai, e rua ngā piro ki Ngāti Raukawa. E ono ngā piro kei waenganui i ngā tīma e rua. Heoi anō, ko te hauwhā tuatahi tonu tātou. E whā ngā miniti kua hipa. Kua Reikuru, engari kua ārai a Ngāti Raukawa taua ringa kuru. Kei te kuru tautuku a Ngāti Wai. Wharekai. Tahi anō. Papamuri. Nei a Ngāti Raukawa te āhua nei kua whai rautaki rātou. Ka uru atu ki roto, makaia ki waho rā, kāore i tutuki tana kuru whiwhi toru. Kua kuruwhiwhi toru a Ngāti Raukawa. Kei te whakawhāitihia te āputa kei waenganui i ngā piro e rua. E waru ki Ngāti, kia Ngāti Wai, e rima kia Ngāti Raukawa. Pēnei au he areupa tēnei, hoi anō kua hopu tūrapa i tana reikuru, kua reikuru anō. Ināianei, ka kuru tautuku ia, mai i te pae tautuku. Kotahi te piro ki a ia. Te kuru tuarua, kua tutuki i a ia. Kei te āreiha a Ngāti Wai ki te, te piro kotahi. Ka taea rānei e rātou te pupuri i tēnei ārahitanga? Taihoa ake kia kitea. Kei a rātou tonu te pōro. Kua rikuru, kua tutuki i a ia. Nāianei kei a Ngāti Raukawa. Kua makapae pito rātou. Kua kotahi atu ki te tangata e tērā atu taha o te papa tākaro kua tutuki i a ia. E rua ngā piro ki a ia. Otirā ki tōna tīma. Makuru whiwhi toru, karekau. Ā, he wā hiki kei te haere. Tērā pea ka kōrero te rangatira o Ngāti Raukawa ki ngā kaitākaro e pā ana ki tēnei mea ko te rautaki, ka aha kē rātou e whakawhāitihia ai tēnei mea ko te āputa kei waenganui i ngā piro e rua, 12 ki a Ngāti Wai, e whitu ki a Ngāti Raukawa. Nā runga i tērā kōrero e hoa mā, me mihi ka tika ahau ki ngā kaitautoko o tēnei kaupapa arā ko ki Whakaata Māori, ko koutou te tino tuara o tēnei kaupapa, ā, otirā ki a Bayleys Real Estate, ki a Caltex, ki a Nativa, ki a Apollo Projects. Hoi anō ko āku mihi whakamutunga ka rere atu ki a koutou kei te taurāwhiri i te reo Māori. Ko koutou, Ā, te tino whakatinanatanga o tēnei mea ko te Māori mana motuhake, arā, ko te reo Māori te tatau ki tō tātou ao Māori. Kia ora rā. Kua tīmata anō ki te makapae taha. Kei a Ngāti Raukawa te pōro. Reikuru, kāore i tutuki i a ia, kua āraihia e Ngāti Wai. Makaia atu, te kaiārai hautū, engari karekau. Kua uru atu ki roto, kāore i tutuki i a ia, kua tangihia te whio o te kaiwawao. Ko Ngāti Raukawa kei te pae tautuku. Ka kuru tautuku ia, kāore i riwha i a ia. Tahi anō. Karekau. Kua hopu tūrapa a Ngāti Wai. Kua ārahia a Ngāti Raukawa. Ka rere i tukituki i te ringa kuru tana kuruwhiri toru. Hoi anō, kua tangihia anōtia te whao, te whiu. Tūpanapana a Ngāti Raukawa. Kuru, karekau. Anei a Ngāti Raukawa kua hoki atu. Kei roto ia i te peita, kua reikuru, kua riwha i a ia. Kua uru atu te ringa kuru o Ngāti Raukawa ki roto ki te peita, engari ka rūtutuki i a ia tana reikuru. Hoi anō, kua hara a Ngāti Wai, ka tū te ringa kuru nei ki te pae kuru tautuku. Neke atu i te toru miniti kua hipa i te hauwhā tuarua o tēnei kēmu. Kai te kite mātou i ngā, i te kakama o ngā tīma e rua e tino kaha ana ki te whiu i te pōro mai i tētahi taha o te papa tākaro tae noa atu ki te tarawhiti o tērā atu taha o te papa tākaro. We're seeing some strategic defence here from Ngāti Raukawa. We see them playing strong 3-2 zone defence. Ka kama o te tamana, ika mai. Kua turakina te kaiārai o Ngāti Raukawa ki te papa e te kaikuru o Ngāti Wai. Referee's blown his whistle. Called and will be a sideline pass from Ngāti Raukawa. Ka kuru whiwhi toru. Kāre i tutuki i a ia, heoi anō, kua hopu tūrapa a Ngāti Wai, hei te hoki atu rātou ki tērā atu taha o te papa tākaro. Ngāti Wai applying excellent pressure. However, Ngāti Raukawa refusing to back down, playing strong defence. So we're seeing some strong offense on both sides. However, we're seeing even stronger defense on both sides. Both teams refusing to concede points to the other team. What we're also seeing, apart from the offense and defense, is both teams' natural prowess at passing the ball over long distances, being incredibly accurate in their passes. Kua tikina atu te poro e Ngāti Wai, ka kuruwhiwhi toru, karekau. 16 ngā piro ki Ngāti Wai, e whitu ki a Ngāti Raukawa. Waru miniti kua hipa i te haurua, i te hauwhā tuarua. Engari kua wāhiki ināianei, e mahere ai ngā tīma e rua. Ka aha kē rātou? Ngāti Toa. Kua kitea te kaha o taua maka. Kua mutu te hauwhā tuarua. Kua tae atu tātou ki te haurua tuarua. Te haurua whakamutunga. Seeing a large amount of commitment on both sides. People being willing to dive for the ball. Engari, e konei tonu a Ngāti Raukawa, ahakoa kua rima ngā piro muri a Ngāti Wai. Kua uru atu a Ngāti Wai ki roto, kua reikuru engari karekau. Ki a Ngāti Raukawa ināianei, kua reikuru kāore i riwha i a ia. Kaha o te mahi ārai o ia rōpū. Ika mai. Ā, ka kuru tautuku a Ngāti Wai. I whakawhānui ake ai te āputa kei waenganui i ngā piro. 17 ki a Ngāti Wai, 15 ki a Ngāti Raukawa. Ināianei kua 18 ki a Ngāti Wai, 15 tonu ki a Ngāti Raukawa. It's just shaping up to be quite a close game e te whānau. We're seeing a very fast break style of play with Ngāti Wai scoring again. Ngāti Raukawa driving it in, however being unsuccessful in doing so. Ka kurutautuku a Ngāti Raukawa. Kei te kitea tonutia te manawaroa tō Ngāti Raukawa. E whā noa iho ngā piro kei waenganui i ngā tatau e rua. 20 ki Ngāti Wai, 16 ki Ngāti Raukawa. Ko Areikuru a Ngāti Wai. Kei te kitea te kakama o ngā kaitākaro i tēnei wā. Ko tāku e mea nei ki te tere ake ngā tū tākaro, kāore e kore ka kakama, ka, ka kakama ngā toa. Kua tutuki i a ia tana kuru tautuku. E toru noa iho ngā, ngā piro kei waenganui i ngā tīma. Ā, e ono ngā miniti me te 30 hekona kua hipa i tēnei hauwhā tuatoru. It's a very close game e te whānau. 22 points to Ngāti Wai, 19 points to Ngāti Raukawa. Ngāti Wai exhibiting a very robust defense strategy. With Ngāti Raukawa being forced to sit outside the three-point line. Kua whiwhi kuru, kua kuru whiwhi toru ia. Kua kuruwhiwhi toru anō a Ngāti Raukawa e ināianei ko Ngāti Raukawa tēnā kapa e ārahi ana i a Ngāti Wai ki te piro kotahi. Kāre i tutuki i a ia tana rēkuru hoi anō. Waru miniti noa iho te wā i hipa ai i tēnei hauwhā tuatoru. Kua mate a Ngāti Raukawa ki te noho kei waho tonu atu i te pae whiwhi toru, kua tutuki i a ia. tana kuru whiwhitoru. Kei te ārahi a Ngāti Raukawa ki ngā piro e whā. I tēnei wā kua mutu te hauwhā tuatoru, kua tae atu ngā tīma ki te hauwhā whakamutunga o te kēmu nei. 24 ngā piro ki a Ngāti Wai, 28 ki a Ngāti Raukawa. Ā, kua mihia ngā, ngā kai tautoko ki tēnei kaupapa. E tika ana kia mihia ngā kaitākaro, arā ngā ringa kuru, ngā kaiārai, me ngā tūranga katoa, ngā rangatira o ngā tīma. Ki a koutou ngā manawa piharau, tēnā koutou i ā koutou manawa roa. Kātahi anō ka tīmata te hauwhā whakamutunga o tēnei kēmu. Arā, ko Ngāti Raukawa te kapa e ārahi nei i a Ngāti Wai ki ngā piro e whā. Ā, me pēhea e kore ai e rangona tēnei mea ko te kōkirikiri? How can the pressure on either of these teams not be felt? It's palpable. Ā, anei, kei te noho tonu a Ngāti Wai kei waho ake i te pae whiwhitoru. Kua hopu tūrapa a Ngāti Raukawa, ka kotahi atu ki tērā atu taha o te papa tākaro. Kua ngana ia ki te kuru whiwhitoru engari kāore i tutuki. Kua reikuru, engari karekau, kua tangihia te whio o te kaiwawao. Anei a Ngāti Wai, kua tino kaha ki te uru atu ki roto ki te peita engari kua whanakohia e Ngāti Raukawa. Kua reikuru, kua tutuki i a ia. Anei a Ngāti Wai e hoki atu ana ki tērā atu pito o te papa tākaro kua kuruwhiwhi toru, karekau. Nei, karekau. Kei te rangona tonutia tēnei mea ko te kōkirikiri. Pressure is still palpable as it's still a quite a close, quite a close game. Ngāti Raukawa ahead by 5 points, Ngāti Wai trailing 28 to 33. Kua hopu tūrapa a Ngāti Raukawa. Kua kuruwhiwhitu. No, karekau. Kua ngana te pou waenga ki te uru atu ki roto i te reikuru. Hoi anō, kua tangihia te whio a te kaiwawao. Tēnei wā ka tīmata te maka paipito, kei a Ngāti Wai tonu te pōro. Te kakama o ngā kaitākaro. Kua rere atu te pōro ki waho. Kia anga atu ai te pōro i tēnei wā. Whitu miniti kua hipa i te hauwhā whakamutunga o te kēmu nei. Kei te ū tonu a Ngāti Wai. Kua tīmata anō ki te maka paipito. Anei te kaiārai hautū e hautū ana i tōna kapa. Koia hei kaitiaki tākaro mō te rōpū nei. Makaia te pōro, kua hopukina e Ngāti Wai, kua hoki atu rātou. Kua reikuru, kātahi ka kuru tautuku. Ka koru tautuku. Ka eke. Kei tērā atu papa tākaro, kei te rongohia te haka tautoko. Hoi anō rā, kei te ū tonu ngā tīma nei ki te kaupapa. Ka kuruwhiwhi toru, karekau. Ā, i tēnei wā tonu e hoa mā, kua mutu te kēmu nei. 30 ngā piro ki a Ngāti Wai, 33 ki a Ngāti Raukawa, Ngāti Raukawa a runga i tēnei kēmu. Beautiful sight to see, as always. Sportsmanlike conduct shown before and after each of the games as players come together to acknowledge each other and to remember at the end of the day, we're all whānau. This is an opportunity that we can't pass up. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Anei e hoa mā. Ka tū a Ngāti Koata mai te tauihu o te waka a Māui ki a Rākaipaaka, ko ngā whare rau o te tahinga ko ngā nūpaka. Ā, he maka taupatu tēnā kei te pokapū o te papa tākaro nei. Arā, ko te tīma Kahurangi, ko Rākaipaaka, ko te tīma Mā, ko Ngāti Koata. Kua kuruwhiwhi toru a Rākaipaaka, kua tutuki i a, i a Te Ringa Kuru. He aha tā Ngāti Koata e whakahoki ai? Kua uru atu a Ngāti Rākaipaaka ki roto, kua kuruwhiwhirua. Kai te tino kaha ngā kapa e rua nei ki te makamaka haere i te pōro. Hoi anō rā, kua kaha ake te, te hopu tūrapa a Ngāti Rākaipaaka i a Ngāti Koata. Kua kitea te tatau e rima ngā piro ki a Ngāti Rākaipaaka, kāre anō a Ngāti Koata kia eke. Kua whanakohia e Rākaipaaka kua kotahi atu, engari kua ārahia te kai, te kaikuru. So the ball was blocked out of bounds, given to Ngāti Rākaipaaka again. Ref's whistle is blown. It seems as though he will shoot two from the free throw line. Ka kuru tautuku ia, taihoa ake kia kitea. Kua kotahi te kuru tautuku i tutuki i a ia. Kāre anō a Ngāti Koata kia eke. Hoi anō, kua one miniti noa iho te wā i hipa ai i tēnei wāhi tonu. Kua whānakohia e Rākaipaaka, kua reikuru, kua whiwhi ia i ngā piro e rua. Ā, he wāhi ki. Kāore e kore ka, ka kōrero a Ngāti Koata mō tā rātou mahere. te taupatupatu i a Rākai Pāka me tō rātou kaha. Undoubtedly, Ngāti Koata will be discussing their strategy for moving forward and for countering the offensive skills of Ngāti Rākai Pāka with the patented defence. E te kitea te, te kakama o te tūpanapana a Ngāti Koata. Ā, kua eke a Ngāti Koata. Kei te ārahi a Rākaipāka mā ngā piro e iwa. Kua tutuki i a Ngāti Koata te Reikuru. Nāianei kei a Rākaipāka. He aha kē tā rātou e whakautu nei? Kāre i tutuki, kei a Ngāti Koata kua Reikuru kua tutuki i a ia. Uruwhiwhi tonu, engari karekau. Engari, kua hopu tūrapa a Ngāti Rākaipaaka, engari kua whānakohia e Ngāti Koata. Kua kotahi atu ia i te tarawhiti, erangi kāre i tutaki i a ia. Hoi anō, i hara a Rākaipāka, ā, ka tū te ringa kuru nei, te kuru tautuku, ka tutuki i a ia. E rua ngā piro kei waenganui i a rāua, i ngā tīma e rua. He aha hei whakautu mā Rākaipāka, taihoa ake kia kitea. Kua hopu tūrapa a Ngāti Koata. He kore nō Rākaipāka i tika i te kuru whiwhi tonu. Kua hopukina e Rākaipāka, kātahi ka hoki atu ki tērā atu taha o te papa tākaro. Ka noho tonu te ringa kuru nei kei waho i te. pae whiwhitoru. Maka ki roto. Karekau. See very strong 3-2 zone defense from Ngāti Rakaipaaka, who in turn replicate that same style going back in. Ā, kua mutu te hauwhā tuatahi. 10 ngā piro ki Rākaipaaka, e waru ngā piro ki Ngāti Koata. It's a very close game that we have going on here at Te Whānau. At this point, it's still anyone's game. Ka tīmata a Ngāti Koata ki te maka paetaha. Mā te kaiwawao tērā e ārahi. Ināia tonu nei kei te takarite ngā kapa e rua. 10 ngā piro ki ia taha. Obviously, we're seeing very strong offense. However, we're seeing stronger defense on both sides. Each team refusing to concede points to the other. Kua kuruwhiwhirua a Rākaipaaka. Ka kore tautuku a Ngāti Rākaipaaka, kei te tū ia ki te pae tautuku. Overall, very good free throw shooting from Ngāti Rākaipaaka. Koia nei te whakahoki a Ngāti Koata. Kei te mōhio rātou ki te kakama haere ngā ringa kuru, ka kore pea Rākaipāka e taea, ka kore pea e taea e Rākaipāka te ārai i ngā ringa kuru. Ko te wāhi ki tēnei e haere ake nei. Kua tīmata te paepito. Kei a Ngāti Koata te pōro i tēnei wā. Engari kua rere atu ki waho rā. Kua tutuki i a Ngāti Rākaipaaka te reikuru tuaruatanga. Ngāti Koata showing very impressive athleticism, getting into the paint. However, Ngāti Rākaipaaka countering that double teaming shooters. Kia rua ngā piro ki Rākaipāka. Kei te whakawhānuihia te āputa kei waenganui i ngā piro e rua. 20 ki Rākaipāka, 12 ki Ngāti Koata. Koia hei whakahoki mā Ngāti Rākaipāka. Ngāti Koata once again showing impressive defensive skills. Kua whiti miniti kua hipa i te hauwhā tuarua. Whai ake i tēnei hauwhā, ka peke atu tātou ki te haurua whakamutunga, arā, ko te hauwhā tuatoru hei tīmatanga mō taua haurua. Ka tīmata anō ki te maka paetaha, mā rā, mā Rākaipāka. A Kuru Tautuku a Ngāti Koata, kua riwha i a ia, kuru tuatahi, engari kei konei tōna, tana kuru tuarua. Kua riwha. Kua hopukina e Ngāti Koata Reikuru, engari ka rītutuki i a ia. Kua hiki te wā ināianei. Rākai Pāka 23, Ngāti Koata 14 is our half time. Ara ake anō ngā kapa e rua. Kua whakawhitihia ngā taha o te papa tākaro nei. Kei te tino kaha ngā kapa e rua ki te hopu tūrapa. Both teams are showing a natural prowess towards rebounding, offensive and defensive. Anei, Ngāti Rākaipāka, kaha ana ki te maka i te pōro. Kua makaia ki te tangata i noho ai ki te kokonga, kua kuruwhiwhi toru ia, kua tutuki i a ia. Nāianei, 28 ngā piro ki Ngāti Rākaipāka, 14 ki Ngāti Koata. Hoi anō rā, kotahi miniti noa iho kua hipa i te hauwhā tuatoru. Ka taea tonu e Ngāti Koata te whakanui ake i ā rātou piro. I rere te poro ki waho. Kei te kitea te whakaraupapatanga o Ngāti Rākaipāka mō te ārai atu i a Ngāti Koata, heoi anō, anei rātou e whakahoki ana i te pōro ki tērā atu te arawhiti. I konei a Koata, kua tere ake, engari karekau. We're seeing a highly physical game here. With Ngāti Rākaipāka and Ngāti Koata. Both teams using their strength, their skill, but also their IQ. Kua reikuru a Ngāti Rākaipāka engari ka, ka rītutuki. Ka maka a Ngāti Rākaipāka mai te paepito. Reikuru, kua riwha i a ia. He aha hei whakahoki mā Ngāti Koata taihoa ake kia kitea? Kua kuruwhiwhi toru, kua tutuki i a ia. Ika mai te roa o taua kuru. Kua tawhiti atu ia i te tarawhiti, hoi anō, kua tutuki tonu i a ia. Neke atu i te 5 miniti kua hipa i te hauwhā tuatoru. Ngāti Rākaipāka e toa tonu ana i a Ngāti Koata. 33 ngā piro ki Ngāti Rākaipāka, 17 ngā piro ki Ngāti Koata. Kei te pai tautuku a Ngāti Koata, engari anei a Ngāti Rākaipāka e hoki atu ana ki tērā atu pito. Kua hopukina e Ngāti Koata, kua kitea te kakama o ngā kaitākaro, kua kuru, Karekau. Ka makaia ki roto ki te peita, te ringa, te ringa kuru i noho ai i roto nā, hoi anō, kua peka atu te pōro ki waho. Out of bounds. Ngāti Koata now has the ball. Ngāti Koata go to the line, shoot two. Anei a Rākaipāka e hoki atu ana. Ko Ngāti Koata e kaha ana ki te ārai atu i a rātou. Kua kuruwhiwhirua a Rākaipāka. Engari kei konei tonu a Ngāti Koata kua whiwhi kururua. Engari ka tū ia ki te kuru tautuku. Makaia te pōro ki roto rā ki te peita. Me kore noa ka hopungia ai e te ringa kuru, hoi anō, kua rere atu i ōna ringa. Kua ngana Ngāti Koata ki te reikuru. Hoi anō, te kore ai rātou e tino rangatahi tonu ana, te hia taea tonu e rātou katoa te mahi wēnei mahi. Considering the age differences between some of these men and other teams that we may see out on the floor. It's wonderful to see that these men are still quite athletic and still able to do their job as basketball players. Ā, kua tae atu tātou ki te hauwhā whakamutunga. We're now beginning our last quarter for this game. Ngāti Rākaipaaka holds a commanding lead of 11 points and Ngāti Koata trailing behind, however, still very well in the game. Rika mai te maha o ngā tāngata e tino kōkiri nei ki te papa. Me kore noa e hopukina ai te pōro e rātou, hoi anō rā, it's a part of the game. One thing that's becoming quite evident about Ngāti Koata is that they may be trailing behind, however, they have not given up. They are still applying defensive pressure and are still using fast-paced basketball to try and score while Ngāti Rakaipaaka lags behind. Ngāti Rakaipaaka, of course, showing excellent statistics from the field in terms of field goals. Being very adept at scoring inside the paint. Engari, kua kuru tautuku, Ngāti Rākaipaaka, kua kotahi te piro ki a ia, otirā ki tōna kapa. Kua kotahi atu te ringa kuru o Ngāti Koata ki te tarawhiti, engari kāore i tutuki i a ia. Erangi, wai ka hua, wai ka tohu, kua whānakohia anōtia. Kua hoatu ki tana hoa, kua tutuki i a ia. Kua tangihia e te kaiwawao tana whiu. Ā, ka kuru tautuku anō a Ngāti Rākaipaaka. Karekau. Kāre i tutuki i a ia tana kuru tuatahi. Engari kua tutuki i a ia tana kuru tuarua. Kei waho tonu, engari kua uru atu ki roto. Kua tohipa. Kei a ia tonu te pōro, kua uru atu ki roto, kua tohipa anō. Kei te tino kite tātou i tēnei mea ko te aumangea. We're seeing the resilience on both sides. Kua kuru whiwhitoru engari kua tohipa. Nei, kua wātea ia. Kua kuhu atu ki roto, kua makaia te pōro e te tangata nā ki tētahi atu. Ko te noho tonu ia ki tōna kokonga, kua panaia te pōro rā ki waho. He paku wāhiki i tēnei wā. Kei te whakapono ahau, kei te whai rautaki ngā tīma e rua. Ka pēhea rā a Ngāti Pāka, Ngāti Rākaipaaka e mau tonu i ngā piro, e e ārahi tonu i a Ngāti Koata, ka pēhea rā a Ngāti Koata e whakawhāiti ai i te āputa kei waenganui i ngā kapa e rua. We believe both teams will be deliberating and discussing strategies. Ngāti Rākaipaaka on how they could maintain their lead or perhaps grow it, and Ngāti Koata on how they may be able to close the distance between the points as they trail by 12. Ka kuru, ka tohipa. Ka hopu tūrapa a Rākaipākā, ka hoki atu rātou ki tērā atu taha o te pito, ka makaia te pōro ki te ringa kuru, kua whiwhi kuru tua, kua kuru whiwhi toru. I tēnei wā, ka kuru tautuku. Karekau, ka tīmata te maka paipito. Ka tīmata anō te maka paipito. He a Ngāti Rākaipāka. Tūpanapana haere ana mai tērā atu taha o te papa tākaro tae noa ki konei, kei waho tonu i te pae whiwhitoru. Te kuru whiwhitoru, ka hopu tūrapa, ka tohipa ngā mea e rua. Kei a Ngāti Koata, kua uru atu ki roto, kāore i tutuki i a ia, kua tohipa, engari kua hara. I konei tonu ngā kapa e rua, kua kuruwhiwhi toru a Rākaipāka, kua Tohipa, kua hopu tūrapa a Ngāti Koata, kei te hoki atu rātou ki tērā atu taha, ka kuruwhiwhi toru a Tohipa. Ā, kua mutu ināianei, kua toa a Ngāti Rākaipāka, 43 to 27. Anei, ko ngā whare rau o te tahinga, ko ngā nuhaka, he wahine karihika ko Rākaipāka, e ahu mai ana i raro i te kaitiakitanga o te moumou o Moumoukai. This is an opportunity that we can't pass up. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Kua tīmata anō ngā kapa. Anei a Tāmaki Makaurau e tohe ana ki a Ngāti Wai. Ko Tāmaki Makaurau ko te rōpū Kōura, ko Ngāti Wai, ko te rōpū mau ana i ngā kākahu pango. Nei, Ngāti Wai e ārahi ana i a Tāmaki Makaurau, e whā ngā piro ki a rātou, e rua ki a Tāmaki Makaurau. Ko Kuru Tautuku a Ngāti Wai, engari i tēnei wā, kua whakawhitihia ki a Tāmaki Makaurau. Nei, e hoa mā, kei te kitea te kakama o ngā kapa e rua. Ko ngā pūru taitama e kaha ana ki te mahi poitūkohu, kaha ana ki te makamaka haere, ki te tūpanapana haere i te pōro, ki te kuru hoki. Kua uru atu ia, kua rei, kua rei kuru, engari, ka rītituki a ia. Te mutunga kē mai nei o te pai ko ngā kuru whiwhitoru. An incredible fadeaway jumper from Ngāti Wai. I te rongo atu koe ki ngā reo o ngā kaitākaro, kei te rongo koe hoki i tō rātou tino hiahia kia toa ai ngā kapa. Heoi anō rā e hoa mā i tēnei wā, kei te takarite ngā piro o ngā tīma e rua. E whitu ki a Ngāti Wai, e whitu ki a Tāmaki Makaurau. Kua uru atu tana kuru tuarua, ināianei kei a Tāmaki Makaurau. Intercept. Kei te tino kaha ngā kapa e rua ki te haukoti haere. Both teams showing skill and interceptions. Nei a Ngāti Wai i ngana ana ki te uru atu ki roto ki te peita, engari kua makaia ki waho te pae kuru whiwhitoru. O kuru whiwhitoru, kua tohipa. Nei, kua uru atu ia ki roto, ka kuru, ka tohipa. Kua pā tonu te pōro ki te tarawhiti engari kua whakahokia ki ngā ringa o te kaiwhiwhi. Kua uru atu ki roto, kua makaia ki waho rā ki te kokonga, engari kua tohipā. Kua haukotia anōtia e Tāmaki Makaurau engari kua tangihia te whio o te kaiwawao. Ā, kua mutu te hauwhā tuatahi. Kāore e kore kei te kaha kōrero ana ngā kapa e rua mō ngā rautaki. Ka tīmata ki te maka paetahi. Makaia anōtia engari kua wātea. Both teams showing an excellent ability to rebound, both offensively and defensively. E te tūpanapana ia kei waho tonu i te pae whiwhitoru. Kua kuruwhiwhirua ia, engari kua whiua atu te pōro ki ana hoa kapa. Kua kotahi atu ki te taha katau, engari kua kotahi atu ia, ā, kua tāhaingia te pōro e Ngāti Wai. Makamaka Paipito a Tāmaki Makaurau. E hoa mā, the excitement is palpable as we see both of these teams exerting all of their strength on offense and defense, taking risks with three-point shots, driving it straight into the paint, and with an excellent penchant for defense. Kei a Ngāti Wai tonu te pōro. Ko Makaia ki roto ki tana hoa kapa, hoi anō kua tāhaengia e Tāmaki Makaurau, kua whioa atu ki tōna hoa, kua kotahi atu ka tohi pā. Kua kōkiri te tangata ki te papa i te ngana ia ki te hopu i te pōro. Ko te āhua nei kua whakahiri ētahi kaitākaro nō Ngāti Wai, wētahi kātahi anō ka uru atu ki te papa tākaro, wētahi kua hoki atu ki te pae whakahiri. Ka makapaitaha a Tāmaki Makaurau. Kua kuruwhiwhi toru, tata engari kua tohipa. Kei a Ngāti Wai te pōro ināianei. Whitu miniti me te 30 hekona kua hipa i te hauwhā tuarua. Ā, kei te kuru tautuku a Ngāti Wai. Tahi anō. Kei te ārahi a Ngāti Wai i a Tāmaki Makaurau, 14 ngā piro ki a Ngāti Wai, kia 10 ki a Tāmaki Makaurau. Mātiana. Ā, kua mutu te haurua tuatahi o te kēmu nei. With only a one point lead, Ngāti Wai leads Tāmaki Makaurau 14 to 13. However, it is still very much anyone's game. Kia tīmata anō tātou te hau, i te haurua whakamutunga. Arā, ko te hauwhā tuatoru tēnei e tīmata ana. Kua whakawhitihia ngā taha e ngā tīma. Ka rangona ngā reo o ngā kaiwhakaako e karanga atu ana ki ngā kaitākaro, ki ngā kaikuru, me kore noa e whakarongo ana rātou ki ō rātou reo. Ināianei kua whakawhāitihia te āputa kei waenganui i ngā kapa e rua, ko Ngāti Wai kei te ārahi. Karekau. Ko Ngāti Wai kei te ārahi ki ngā piro e toru, 18 ki a rātou, 15 ki a Tāmaki Makaurau. Wai ka hua, wai ka tohu, ko wai ka toa. Kua reikuru a Ngāti Wai ināianei kei a rātou, kei a Tāmaki Makaurau te pōro. Kua uru atu ia ki roto, kua kuruwhiwhirua, kua hara, kua tangihia te whio a te kaiwawao. Nei e hoa mā. Ko ngā kapa e rua e tino kaha ana ki te mau i te pōro. Ināianei, ka maka pai pito a Ngāti Wai. Heoi anō rā, kua tuku pōro a Ngāti Wai ki a Tāmaki Makaurau kei a rātou te pōro i tēnei wā. Kei te āmio haere rātou kei waho tonu i te pae whiwhitoru, kua kuru whiwhitoru, kua tohipa. Engari, anei, ko tā Ngāti Wai whakahoki ki a Tāmaki Makaurau, ka kuru whiwhitoru, ka tohipa, ka hopu tūrapa a Tāmaki Makaurau, kei te hoki atu rātou ki tērā atu taha o te papa tākaro, ka kotahi atu ia, oh, kei te āmio rātou kei waho tonu i te pae whiwhitoru. Ka kuhu, ka puta, ka kuhu, ka puta. Ka kuhu atu, ka kuruwhiwhirua, ka tohipa. Anei, kei a Ngāti Wai te pōro i tēnei wā. Kei te tūpanapana noa kei waho, ka uru atu ki roto. Kua hara. Ko te wāhi ki tēnei, he paku whakatā, he kohikohi ngā whakaaro, he whai rautaki, koirā tā te wāhiki. Kei ia kapa tōna ake tikanga mō tēnei mea ko te wāhiki. Kei te ū tonu a Tāmaki Makaurau ki te, rau, ki te rautaki. Tērā ko te kuhu atu ki roto i te pae whiwhitoru. Ka makaia ki waho, ka kuru whiwhitoru. Kua tohipa. Aue, taukuri e. Kei te hoki atu a Ngāti Wai, tērā atu taha. Ā, ka makapai taha. E te kimi rātou i tētahi tangata e wātea ana, hoi anō, kei te, ā, kei te kaha a Tāmaki Makaurau ki te ārai i ngā tāngata katoa. Te āhua nei, kua mutu te hauwhā tuatoru, kia tae atu tātou te hauwhā whakamutunga. Rā. Kua takariterite ngā piro, 20 ki a Ngāti Wai, 20 ki a Tāmaki Makaurau. Ā, ka tīmata te hauwhā whakamutunga. We're into our last quarter for this matchup. Ngāti Wai, Tāmaki Makaurau, scores the tied at 20 each. Ka kuruwhiwhi toru, kei te rongo hoki koe i ngā reo o ngā tāngata e mātakitaki mai ana. Te ū! Anō nei, he kapa e tū ana ki te papa tūwaewae ki Te Matatini. Anei a Tāmaki Makaurau e hoki atu ana. He whakautu tā rātou, kāore rānei, wai ka hua, wai ka tohu. Kua rongo hoki ahau i ngā reo o ngā tangata e umere ana, anō nei he kapa e tū ana ki te papa tūwaewae ki Te Matatini. Te ū! E hoa mā, kei te rongo koutou i te āhuatanga. Kātahi te kēmu pai ko tēnei. We're now seeing an excellent tit for tat display of three-point shooting from Ngāti Wai and Tāmaki Makaurau. Both teams answering three-pointers with three-pointers. This is exciting e hoa mā. Whakarongo atu e kare mā, kāore e kore ki te tutuki i ngā kapa e rua i te kuru whiwhitoru, kāore e kore, ka umere anō ngā tāngata e mātakitaki mai nā. Anei a Tāmaki Makaurau e hoki atu ana ki te pae whiwhitoru. Kaha ana ki te maka, kua tohipa. Hoi anō rā, anei a Ngāti Wai. He aha hei whakautu mā Ngāti Wai? Anei a Ngāti Wai, te kakama o te ringa kuru, kua makaia atu te pōro ki waho rā e te ringa kuru ki tētahi atu i tona hoa kapa. Na, ka turu tautuku anō. Kei te makamaka haere te pōro. Hoi anō kei te utunu a Ngāti Wai ki ngā taha katoa e waho ake i te pae whiwhitoru. Ka hopukina e tētahi, engari kua whānakohia e Tāmaki Makaurau. Kua tuku pōro rātou, ā, kua tuku pōro anō. Kua kotahi atu ki te peita, kua reikuru, engari kua tohipa. Kua tangihia te kōwhiowhio a te kaiwawao. He kitenga nōna i tētahi hara. Anei a Tāmaki Makaurau e hoki atu ana. Whitu ngā miniti kua hipa i te hauwhā whakamutunga o te kēmu nei. Kua reikuru engari kua tohipa. Kua tuku pōro atu ki a Ngāti Wai. Kei a rātou te pōro ināianei. I te whai rautaki rātou, i te noho tawhiti atu rātou i te pae whiwhitoru. Hoi anō, ko ētahi o ana hoa kapa e tino pātata mai ana ki te tangata rā. Nā, anei, kei te makamaka haere te pōro, kei te tino kaha Ngāti Wai te whakapōrearea i ngā mahi a Tāmaki Makaurau. Engari, kua tangihia te kōwhiowhio a te kaimawao, he kitenga nōna i tētahi tākaro taurekareka, hoi anō te āhua nei, kua toa a Ngāti Wai i tēnei wā. Kei te tino harikoa rātou, engari a te mutunga iho, he poitūkohu te poitūkohu, he whanaunga te whanaunga, he Māori tonu tātou, ā, koinā te whakatinanatanga o tēnei mea ko te kotahitanga, ko te whakamana, ko te whanaungatanga. I tēnei wā ka paku mihi atu ahau ki ngā kaitautoko, arā ko Whakaata Māori, mei kore ake rātou i tū ai tēnei pāpāhotanga, ā, otirā ki a Bayleys Real Estate, Caltex, Nativa me Apollo Projects. These people's sponsorship enables us to share this event with you and your whānau. A te mutunga iho, ka tuku mihi atu ki Te Taura Whiri i te Reo Māori, mei kore ake rātou, ā, i uru ai te reo ki ngā ārero, ki ngā kāinga, ki ngā whānau, puta noa i te motu. Kia ora koutou, kia ora tātou. E te whānau, it was a very close game today, Ngāti Wai pulling out the win with one point, 27 to 26. Tāmaki Makaurau playing excellently, playing very, very well and not giving any quarters. However, Ngāti Wai was able to come out victorious. Win by one, win by 100 e te whānau, a win is a win. Each team played incredibly. You can tell that this that their coaching is of the highest caliber due to the amount of three pointers that we had. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now. E te whānau areare taringa mai ki tēnei pāpāhotanga mō tēnei whakataetae, kātahi anō ka tū. Arā, ko Rangitāne ka tū atu ki a Te Arawa. Nei e hoa mā, e kī ana te pepeha, Tini whetū ki te rangi ko Rangitāne ki te whenua, ā, kua tae atu a Rangitāne ki te tākarokaro i tēnei rangi. Hoi anō, ko te pepeha mō Te Arawa, arā, ko Te Arawa Māngai Nui tēnei i tae atu ai ā-tinana ki te tū atu kei a koutou, kei a rātou te mana. E ngā kapa e rua, anei te reo o mihi ko te reo o aroha e rere atu nei ki a koutou katoa. Before we get into the action, we'd like to take a moment to thank our sponsors. First, a big thank you to Whakaata Māori for bringing this live stream to us all free of charge and accessible no matter where you are located. We're also grateful for the support of Bailey's Real Estate, Caltex, Nativa, and Apollo Projects, whose sponsorship enables us to share this event with you and your whānau. And finally, we'd like to thank Te Taurāwhiri for the valuable mahi they are doing to support Te Reo Māori commentary and development. Ngā mihi nui, your support truly makes a difference. Hoi anō rā e te whānau kua tīmata rā ko te maka taupatu tēnā i toa ai a ngā a Rangitāne. Kua kuruwhiwhi toru rātou, ā, ko rātou kei te ārahi i a Te Arawa. Nei, kua kuruwhiwhirua, engari kua tohipa. Nei, kua kuhu atu ki roto ki te peita, ka makaia te pōro e te, e te wahine nā, kua tutuki i a ia. Kia rima ngā piro ki a Rangitāne. Kua kuruwhiwhi toru a Te Arawa, ā, kei te whakawhāitihia taua āputa kei waenganui i ngā kapa e rua. Hoi anō rā, anei a Rangitāne, e kore e mutu tā rātou pēhi i a Te Arawa. Rangitāne applying the constant pressure to Te Arawa. However, Te Arawa not shrinking from a challenge and being able to meet the challenge face first. Ai nāianei ki te kuru tautuku a Rangitāne, te wahine e tū atu nā, kotahi te piro kua whakawhiwhia e ia. Nei rā, tirohia te kakama o ngā wahine nō Te Arawa. Hoi anō, Kua tangihia te kōwhiowhio a te kaiwawao, he kitenga nōna i tētahi hara. Ka makapae taha a Rangitāne. Ka kuhuna te peita e te wahine nā, hoi anō, kua tohipa. Kua tohipa tona kuruwhiwhi toru hoi ano, e kore rawa e mimiti tona kaha. Kei te u tonu a Te Arawa ki te kēmu nei, ahakoa kei te ārahina rātou e Rangitāne i tēnei wā. Whitu ngā piro kei waenganui i ngā kapa e rua, 10 ki a Rangitāne, e toru ki Te Arawa. Kua tīmata a Rangitāne mai i te paepito. Kua kuhu atu ki roto ki te peita, ka makaia e te wahine nā te pōro, hoi anō te āhua nei kua puta ki waho. Anei te whakahoki a Te Arawa ki a Rangitāne. Kuru, ka tohipa. Kua hopu tūrapa a Rangitāne, engari kua tangi, kua tangi te kaiwawao i tana kōwhiowhio. Ko Makapaetaha a Rangitāne. I tēnei wā tonu kei te āmio noa i te pae whiwhitoru. Kua ngana ia ki te kuhu atu ki roto, reikuru ai, engari kāre i tutuki i a ia. Nāianei kei a Te Arawa. Karekau, kei a Rangitāne te pōro. O maka atu, taiho ake kia kitea ka hake tēnei. Kua uru atu, kua reikura, reikuru, kua tohipa. Ināianei kei konei a Te Arawa. Kua kakama ki te whakawhiti atu ki tērā atu taha o te papa tākaro. Engari, kua hopu tūrapa a Rangitāne. Kei konei tonu a Rangitāne engari kei te kaha hoki a Te Arawa ki te ārai atu i ngā, ngā kaitākaro o Rangitāne. Me te tūpanapana a Te Arawa. I waho tonu. Ka kuhu atu ki roto engari kua rere atu ki waho rā ko te pōro. Kei a Rangitāne te pōro ināianei. Kei a Te Arawa. Kua kuru whiwhitoru, engari kua tohipa. Kua hopu tūrapa a Rangitāne, kua makaia e ia ki tana hoa tapa. Ka maka whiwhitoru, engari kua tohipa. Kua tuku pōro mai i Te Arawa ki a Rangitāne, engari kei a Rangitāne tonu te pōro. E kite ana mātau i te rautaki a Rangitāne e kaha ana ki te kuhu atu ki roto, ki te whakawhiti atu, ki te whakawhiti atu i te pae whiwhitoru. We are seeing Rangitāne's strategy to not spend too much time outside the three-point line, but by driving it inside, to get inside the paint and lay up. However, Te Arawa's defensive strategy seems, seems to be working. 3-2 zone defense. However, Rangitāne also showing some defensive prowess. Kua tutuki i a ia te reikuru. Kua kuruwhiwhitoru a Rangitāne, engari kua tohipa. Ko tā Te Arawa e maka paetaha. Ka tūpanapana kei waho atu i te pae whiwhitoru. Kua kuru whiwhitoru, kua tutuki i a ia. Hika mai. Kei te whakawhāitihia te āputa kei waenganui i ngā kapa e rua. 10 ngā piro ki Rangitāne, 8 ngā piro ki a Te Arawa. Tāhua nei kei te hoki mai a Te Arawa. Makaia ki roto ki te peita, engari kua, kua tohipa. Kei te uru atu a Rangitāne ki roto ki te peita, engari kei te tino kaha a Te Arawa ki te ārai i ngā ringa, i ngā ringa kuru. Kua ngana ia ki te reikuru engari kāore i tutuki i a ia. Kua kore te pōro i rere atu i ōna ringa. Engari, ka kuru tautuku ia ināianei kia rua, he kitenga nō te kaiwawao i tētahi hara mā Te Arawa. Ka kuruwhiwhitoru. Kua hopu turapa a Rangitāne. Kua kuruwhiwhirua. Kua mutu ta hauwhā tuatahi, e hoa ma. Kia kotahi atu tātou ki te hauwhā tuarua. Arā, kei te ārai a Rangitāne i a Te Arawa, 13 points to 8 in Rangitāne's favour. Kāore e kore ka kaha kōrerotia te rautaki e ngā kaupapa, e ngā, ngā kapa e rua. Really believe that Rangitāne continuing with their strategy of driving the ball inside the paint will yield positive results. Te Arawa showing some defensive prowess by not allowing this to happen. Arā ka tīmata anō ki te makapaitaha. Kei a Te Arawa tonu te pōro. Ka kuruwhiwhi toru, ka tuhipa. Nei a Rangitāne e te ū tonu i te pae whiwhi toru. Kua kuhuna te peita e te wahine. Ka kuru, ka tohipa. Nei, kua rere atu te pōro ki a Te Arawa. Kua tutuki i a ia. Tērā pea ko te hokinga mai o Te Arawa tēnei. Ka kuruwhiwhi toru, ka tohipa. Me kua patua ki waho rā ko te pōro e Rangitāne. Kei a Te Arawa. Kua hopu tūrapa a Rangitāne, konei tonu rātou e ū tonu ana ki tā rātou rautaki. Uruwhiwhi toru a Rangitāne. Ināianei, kei te takarite ngā piro 12 ki ia kapa. Scores are tied at the moment, 12-12 between Rangitāne and Te Arawa, both showing an equal amount of skill and determination. Nei a Te Arawa e karawhiti atu ana ki tērā taha o te papa tākaro. Ka kuruwhiwhi toru, ka tohipa. Ka hopu tūrapa a Rangitāne, engari kua kōkiri te wahine nā ki te papa. Ka makapai taha a Rangitāne. Kua ngana ia ki te reikuru. Hoi anō, kāre i riwha i a ia. Ā, ko te wā hiki tēnei ināianei. He wā pai mō te kōrero mō te rautaki tā ia tīma. Mēnā ka whakawhiti ētahi kaitākaro, kei te pai hoki tēnā. Ā, kei te takarite tonu ngā piro. Hoi anō, kātahi anō ka whai piro a Rangitāne, 14, ki a Rangitāne, 12 ki a Te Arawa. Hoi anō, kei konei a Te Arawa. He aha hei whakautu? Kua kuruwhiwhi toru, kua tohipa. Kua hopu tūrapa a Rangitāne, kia kotahi atu rātou ki tērā atu taha o te papa tākaro. Ka makaia te pōro e ia ki roto ki te peita, ka whakahokia, Kua uru, kua reikuru, kāore i tutuki i a ia. Ā, kua rikuru a Te Arawa, engari kua tohipa. Kei te noho tonu atu rātou, kei waho tonu i te pae whiwhitoru. Kua kōkiri tētahi ki te papa. Heke iho i te rua miniti e toe ana i tēnei hauwhā. Kei te ārahi a Rangitāne ki ngā piro e rua noa. Kua hopu tūrapa a Te Arawa, anei rātou. Ko tāku e kite nei, ko te kakama o ngā wahine tō Te Arawa. Ā, kua takarite ngā piro ināianei. Ka kuruwhiwhi toru, ka tohipa, ka kuruwhiwhi rua, ka tohipa anō. I te whānau we are seeing a high level of physicality and a high level of skill in this game. Wahine showing that they are capable and that they are strong. Kua ngana a Te Arawa ki te tāhae i te pōro, hoi anō, kua ū tonu a Rangitāne i te pōro, ā, kua kuruwhiwhitoru a Rangitāne. Ka kuruwhiwhitoru a Te Arawa, ka tohi pā. Kua mutu te haurua tuatahi o te kēmu nei. Kia tahuri ake tātou ki te haurua whakamutunga, arā, ko te hauwhā tuatoru. I tēnei wā tonu kia toe atu au i ngā mihi ki ngā whai tautoko, arā, ko Whakaata Māori, mai kore ake koutou e tū tonu ai tēnei kaupapa, arā, ko te pāpāho i te reo Māori, puta noa i te ao, ā, otirā ki a Bayleys Real Estate, ki a Caltex, ki a Nativa, me Apollo Projects hoki. Mei kore ake rātou me ā rātou tautoko ki tēnei kaupapa i tū ai ko ngā whakataetae poitūkohu, ā, ka whakapāohotia katoatia ki te marea e hiahia ana ki te mātakitaki. Ko āku mihi whakamutunga ka rere atu ki Te Taura Whiri o te Reo Māori. Ki a koutou, e aku rangatira, kei aku manu, manu taiko, ā, e kaha pupuri ana i te reo Māori, kia ora koutou. Kei a Rangitāne te pōro. Ka kuruwhiwhi toru. Karekare. Anei a Te Arawa e kaha ana ki te whakahoki atu ki tērā taha. Ka turu, ka tohipa. Ka hopu turapa, engari kua tangihia te kōwhiowhio a te kaiwawao. Kua maka paipito, ka kuruwhiwhi toru, karekau. Anei a Rangitāne e hoki atu ana. E noho tonu ana i tēnei taha o te pae whiwhi toru, ka kuru whiwhi toru, kua, kua riwha i a ia. Anei a Te Arawa. Whakautu tā rātou. Wai ka hua, wai ka tohu. Taiho ake kia kitea. Reikuru. Ka pai, ka tutuki i a ia. Ka hopu tūrapa a Te Arawa. Te āhua nei koia rā ko te pou waenga o Te Arawa. Anei, anei rā te kaiārai kuru o Rangitāne. Kua whiua te pōro e ia ki te pou mua mārohirohi. Kua tutuki i a ia. Kua whiwhi toru. Seeing excellent physicality on both sides, driving it into the paint, layups, drawing in the foul. She will now shoot two. Nei, kei te ārahi a Rangitāne ki ngā piro e toru. Kei konei tonu a Te Arawa. Kua kuruwhiwhi toru, kua tohipa. Kua hopu tūrapa a Rangitāne, kua hoki atu ki tērā atu taha, ka tūpanapana haere, kua kuhuna e ia ki roto ki te peita. Ā, i konei tonu a Rangitāne e āmio haere ana i waho ake i te pae whiwhitoru, engari kua tāhaengia e Te Arawa, i konei tonu rātou, te kakama o te wahine nā, kua tukia te wahine ki tana pokohiwi e te wahine nā. Ināianei, he wā hiki. He wā pai ki te kōrero mō te rautaki. Ko tāku e kī ai. Nāianei kei te ārahi a Te Arawa ki te piro kotahi. Ka kuru whiwhi toru. Karekau. Konei tonu a Rangitāne. Nāianei, ka kuru tautuku te wahine nō Rangitāne. Kua whiwhia, whakawhiwhia e ia. Ko ngā piro e rua ki a ia. Kei te ārai a Rangi, kei te ārahi a Rangitāne i tēnei wā. Engari kei konei tonu a Te Arawa. E kahakaha ana ki te tohe atu ki a rātou. Te makapai pito, tā Rangitāne, e hoki atu ai rātou ki tērā atu taha o te papa tākaro. Ka makaia e ia. Ka maka anō. Kai te tū ia kei waho i te pae whiwhi toru, ka kuhu atu ki roto, ka reikuru, ka tohipa. Erangi tēnei wā, ka kuru tautuku a Rangitāne. Nei. I konei tonu te āputa kei waenganui i ngā piro, i ngā tatau. 28 ki Rangitāne, 25 ki Te Arawa. Ināianei kei te hoki atu a Rangitāne i tō rātou taha o te papa. Kei te āmio i te pae whiwhitoru, ka uru atu ki roto, ka reikuru, ka hara. Rangitāne doing an excellent job to draw the fouls, taking them to the free, free throw line. Nā reira, ka takarite ngā piro 28, kotahi miniti e toe ana i tēnei hauwhā, ko te hauwhā tuatoru. Engari, kia tīmata anō ki te maka paepito. Kei a Rangitāne te pōro. Kua uru atu ki roto, engari kua tohipa. Me te ū tonu, anō nei he manawa tītī. Ka pai, kua whiwhi i ngā piro e rua. Nei, kua kuruwhiwhi toru a Te Arawa. Nāianei kei te ārahi a Te Arawa mā te piro kotahi. Kua uru atu ia ki roto, engari kāre i riwha i a ia. Nāianei kei a Te Arawa. Nā, kua mutu, kua mutu te hauwhā tuatoru. Kia kotahi atu tātou ki te hauwhā whakamutunga o tēnei kēmu. 30 points Rangitāne, 31 points Te Arawa, one more quarter to go. It's anyone's game at this point. Ā, kua tīmata anō tātou hei konei a Te Arawa e ārahi ana i a Rangitāne, engari kei a Rangitāne te pōro. Rangitāne doing their best to try and draw the fouls in the paint. However, Te Arawa sticking to their guns. Turning to a lot of fast break style offense. Arā, ka, karu, ka kuru tautuku a Te Arawa i tēnei wā. Ko kotahi e toe ana. Kua whakawhiwhia e ia. Anei a Rangitāne e hoki atu ana ki tērā atu taha. Kua rere atu te pōro ki waho. He makapai taha tā Te Arawa. Nā, kei te ū tonu a Rangitāne ki tā rātou rautaki. Ka kuru, kua kuru whiwhi toru. Nei, kua whanakohia e Rangitāne, e te hoki atu rātou. Kua whanakohia e Te Arawa. Nei, kua tohi pā, kua tutuki i a rāua. Nā, kei konei a Rangitāne e ū tonu nei. Guru, ka tohipa. E rima miniti e toe ana e hoa mā. 5 minutes left in this game, with Te Arawa holding a very close lead of 1 point over Rangitāne, 34-33. Right now, the timeout has been called. No doubt teams will either take a break, discuss strategy, and speak with one another about the goals of the game. Ā, ka timata anō ki te maka paipito, ka hopukina e Rangitāne. Ka kuruwhiwhi toru, ka tohi pā. Engari, konei a Te Arawa, anei tā rātou whakautu, engari kua hara. Kia tīmata anō ki te maka pai pito, ko Rangitāne, ko Te Utonu, tata, engari kari eke. Kua hopu turapa a Rangitāne, kei te hoki atu rātou. I te taea e Te Arawa te ū tonu, te ārai atu i a Rangitāne, ka toa rātou. Engari, kei te hiakai tonu a Rangitāne kia toa ai. Ka kuru tautuku a Te Arawa. Te Arawa now holds a lead of 3 points over Rangitāne. With just under 4 minutes to go, can Rangitāne apply the pressure? He tino kakama ngā kaitākaro a Te Arawa. Te Arawa players exhibiting speed and agility, moving up and down the court, and a high level of coordination in being able to throw and catch the ball with these lob passes. Kia hoki atu tātou ki tērā atu taha o te papa tākaro, kia tīmata anō te maka paetaha. Ka maka ki roto ki te peita, nei rā Te Arawa, engari kua hara. Kei a Te Arawa anō te pōro. Ka kuru, ka tangihia te kōwhiowhio a te kaiwhakawā. E toru ngā miniti e toe ana e kare mā. Wai ka hua, wai ka tohu mēnā ka taea e Rangitāne te ū ki te kaupapa. Te Arawa now extending their lead to 5 points with 3 minutes to go. Ka kuruwhiwhi toru, ka tohi pā. Ā, kei a Te Arawa te pōro ināianei. Ka makapae pito. Kua uru mai ngā kaitākaro e rua o Rangitāne ki te ārai atu i a rāua, i te tokorua nō Te Arawa. Ā, ka tīmata anō te makapae pito, kei a Rangitāne te pōro. Rua, kotahi miniti 55 hekona e toe ana. Ka makapae pito a Te Arawa, anei rā te kaha o Te Arawa māngai nui. E kaha ana ki te pupuri i ngā tāngata, nei kua tukia ngā wāhine e rua. Kua ngana tētahi ki te ārai atu i te ringa kuru. Kia hoki atu tātou ki te pae tautuku, ka kuru tautuku a Te Arawa ināianei. Ā, kua nui ake ngā piro, 40 ki Te Arawa, 33 ki tonu ki a Rangitāne. Ko taku whakapae ka pōturi ake te whakahaere o te kēmu nei e Te Arawa. Kia kore ai a Rangitāne e whakawhāitihia i te āputa kei waenganui i ngā piro. Kei a Rangitāne te pōro ināianei. Engari, kei a Te Arawa, maka atu 40 hekona e toe ana. A kuruwhiwhitoru a Rangitāne, engari kua tohipa. Tekau hekona e toe ana e hoa mā te āhua nei katoa a Te Arawa. Rā, anei rā. Kua mutu te kēmu i tēnei wā tonu e hoa mā, kua toa a Te Arawa, arā, ko ngā pūmanawa e waru o Te Arawa, ko Te Arawa māngai nui. Ahakoa i tino kaha a Rangitāne ki te mahi, kua kaha ake te mahi a Te Arawa, ā, kua tutuki i a rātou, kua toa rātou i a Rangitāne. What an intense nail-biting game e te whānau. Rangitāne didn't relent for one second, putting the pressure on Te Arawa, who were forced to knuckle down on their defence, denying shots to Rangitāne. Intense physical game. However, at the end of the day, basketball is basketball. And our whānau are still whānau. Hoi anō rā ki a koutou e Te Arawa māngai nui, kua toa koutou i tēnei kēmu. Me mihi ka tika ahau ki a koutou. Kia ora rā. This is an opportunity that we can't pass up. Food is your medicine. If you really want good health, know where your food's coming from. We wanted our children to grow up in the wilderness. The world needs kids like that. Māori have always understood the best way to live on this harsh land. We can hold on to our tikaka, our practices, our traditions, and bring them into this day and age. Get the Māori Plus app. Download now on Google Play or the App Store with exclusive viewings and 100% ad-free. Quite like top tier. Watch us anywhere, anytime. Make Māori Plus your mate and stream now.